Nasıl avalar? Seyaat içün mükemmel vaqıtıdır. Selâm aleyküm, dostlar! Efirde Heşteg işte yayını. Bugün biz acayip masalğa yol alamız. Siz azırsıñız? Bugün programmamızda. Güzel ve meraqlı Çorğuna köyü bizge neni azırladı aceba? Dülber köyde kezip, bu yer aqqında Evliya Çelebiniñ hatırlavlarını sizge tarif etecekmiz. Tarih abidesi Çorğuna qulesi aqqında meraqlı malümat. Köyde aqqan bol suvlı Çorğuna özeni ile tanış olamız. Ne içün al-azırda özenni Çornaya dep adlandırdılar? Onıñ renki nasıl aceba? Çorğuna özeniniñ eñ belli obyekti, köpür akveduk, onıñ tarihı. Çorğuna özeninen teşkil olunğan belli Çernoreçenskiy deresi. Qırım Daryal. Daryal bu nedir ve ne içün dereni tamam şu yernen qıyaslaylar? Balaqlava yanında ufaq bir köyçük yerleşti. Anda çoq em tarihiy, em de tabiat abideleri bar, amma eñ esası, tamam şu köyde Qırımnıñ eñ populâr turistik noqtası yerleşti. Demek, Balaqlava taraflarğa yol alamız. Heştek işte yayını Çernoreçye ya da Çorğuna qasabasında. O zamanları tamam bu köyni belli seyaatçı Evliya Çelebi ziyaret etken edi. Bugün ise o aqqında biz sizge tarif etecemiz. Köy Qazaqlı özenniñ uvasında yerleşti. Mında bağçalar, yüzümlikler, 150 ev, amam ve Cuma cami bar. Çorğunda biz Mustafa ve Ahmet ağalarnıñ evlerinde musafirlikte bulunğan edik. Evlerniñ ögünde demir qapuları ve köpüri olğan büyük bir qale tura. Tamam böyle sözlerni bu köy aqqında Evliya Çelebi yazğan. Osmanlı devletiniñ zamanlarında köy Manğup qadılıqnıñ erkânına kire edi. 1520 senesi Çorğuna köyünde 25 pravoslav ve altı musulman qorantası yaşay eken. 1634 senesiniñ malümatına köre, on ev hristian, qalğanları ise musulmanlarnıñ saipliginde edi. 1662 senesi ise köyde tek musulmanlar yaşadı. Köy ufaq olsa da, amma turistler arasında bellidir. 2014 seneniñ malümatına köre, mında 354 insan yaşay eken. Birinci toqtav yerimiz Çorğuna qulesi ve o, cumhuriyet seviyesinde mimarlıq abide sayılmaqta. Zdrastiyte. Binanıñ yüksekligi 12 metrge yete. Qule keriçtaş irintisinden yapılğan. Şu inşaat köyniñ merkezinde, avtostantsiya yanında tura. Al-azırda üç qatlı binanıñ içine kirmek pek qıyın bir meseledir. Evliya Çelebi bu qule aqqında yazğan ekenmi? Qule belli olsa da, amma ep bir Aqyarnıñ territoriyasında eñ gizli abidelerden birisi sayıla, çünki alimler alâ da onıñ yaşı aqqında munaqaşa eteler. Amma eñ inandırıcı versiyanı Bertiye de la Garda teklif etti. Onıñ fikirine köre, quleni on beşinci, on yedinci asırda belli türk asılzade qurdı. Bu versiyanı Qırım folklorını toplağan belli etnograf, ülkeşınas Kondaraki da tasdıqlay. Onıñ yazılarında böyle şey qayd etilgen, Qırımtatarlarda bu qule aqqında rivayet de bar, onı Osmanlı devletiniñ bir bay insanı qurğan eken, yerli sakinlerni çerkeslerden ve zaporog kazaklardan qorçalamaq maqsadı ile quruldı. Nasıl olsa da, amma Çorğun qulesini pek yahşı qurdılar. Bir qaç cenklerni körip, o alâ da eminliknen tura. Dostlar, tek tasavvur etiñiz, köyniñ merkezinde mına böyle meraqlı quyu tura. Añlağanıma köre, o alâ da çalışmaqta. Şimdi baqarıq. Suv bar. İnternet malümatına köre, Qırımda 1657 özen bar eken. Eñ bol suvlu özenlerden birisi tamam bu köyde aqa. Onıñ serlevası Çornaya, evelsi o Çorğuna ya da Qazaqlı özen serlevasını taşıy edi. Yürüñiz, qıdırayıq. Taptıq, dostlar! Tek baqıñız, nasıl güzel! Bu özen aqqında malümatını siz tarihiy vesiqalarda tapa bilesiñiz. Bundan da ğayrı, cografiyanen ve turizmnen oğraşqan insanlar mıtlaqa o aqqında bileler. Elbette, özenniñ adı ve renki arasında bir de bir bağ yoq. Böyle adını özenge rus milleti berdi dep tüşünmek mümkün. Yani özenniñ Çorğuna serlevası çörnıy sözüne pek oşay. Özen aqqında ilk hatırlavlarnı 1667 senesi yazılğan Evliya Çelebiniñ qaydlarında körmek mümkün. Seyaatçı özenge Qazaqlı özen dey. Başqa belli alim Pötr Pallas ise onı Büyük özen ve Qazaqlı özeni kibi adlandırdı. Elbette, serlevasına baqmadan, özenniñ renki qara degil. Aksine, bütün turistler onıñ parlaq yeşil tüsü aqqında aytalar. Pek güzel, bol suvlu özen. Söz sırası, balıqçılar arasında o pek populâr, çünki mında farqlı balıqlarnı da rast ketirmek mümkün. Amma, dostlar, diqqatlı oluñ, çünki bazı yerlerde balıqçılıq havflı olmalıdır. Söz sırası, avalarğa köre suvnıñ renki de farqlana. Mına şimdi o açıq-aydın, bulutlı avalarda ise bu özen sırlı ve gizli bir masaldan alınğan özenge oşay. Belli olğanı kibi, Çorğuna özeni Qırımnıñ eñ belli ve eñ uzun kanyonını teşkil ete. Onıñ serlevası Çernoreçenskiy. Endi bir qaç daqiqadan soñ tamam bu yerge yol alacamız. Amma bundan evel özende yerleşken başqa bir meraqlı yer aqqında sizge tarif etmege isteymiz. Bütün travel blogerlerniñ eñ sevimli yeri mına bu köpür, akveduk. Yürüñiz baqayıq. Alişer, begenesiñ? Men de begenem, güzel yer. Ne içündir köpür akveduk, bilesiñizmi? Çünki bu suvnen temin etken sistemasıdır. Şimdi añlatırıq. Çorğuna özeni yardımı ile şeerni suvnen temin etmesi üstünde 1834 senesi ingliz alimi Con Apton çalışqan. Söz sırası, tamam o Aqyardaki Graf iskelesiniñ müellifidir. Suv sistemasınıñ uzunlığı 12 kilometrni teşkil ete edi. 1840 senesi şu leyhanı amelge admiral Lazarev keçirdi. Akveduknıñ tış qıyafeti qadimiy Roma üslübinde yapılğan. Meraqlı fakt, suv sisteması ve mına bu köpür belli İnkirman taşından quruldı. Elbette, bütün seyaatçılar kibi, men de mında hatıra içün fotosuretni yapacam. Köpür yanında sağ taraftan mına böyle meraqlı quyu yerleşti ve tamam bu yerde, sayğılı seyirciler, sizler içün ananeviy bahşışımıznı qaldıramız. Yani magnitigimizni tapsañız, bizge fotosuretlerni yollamağa unutmañız. Avalar bozuldı, amma buña baqmadan bizim keyfimiz yüksek seviyede ve seyaatımıznı devam etemiz. Demek, özennen teşkil olunğan deresine yol alamız. Çernoreçenskiy kanyon adlı turistik noqtasını biz çoqtan ziyaret etmege ıntıla edik. Deresini tapmaq içün bir qaç turistik marşrutları bar. Esas marşrut Baydar uvasından başlana ve tamam Çernoreçenskoye köyüne kele. Amma biz aksini yapacamız ve tamam köyden öz yolumıznı başlaymız. Körgeniñiz kibi, özen pek güzel ve bol suvlu, şunıñ içün mevsimge baqmadan, suv mında er vaqıt bar. Eh! Sağ olsun tabiat, raatlıq içün mına böyle acayip yerlerni yarata. Oturasıñ terekte, közetesiñ özenni, ilham alasıñ, mükemmel! Qırımnıñ Büyük Kanyonı aqqında siz, seyircilerimiz, mıtlaqa bilesiñiz. O, pek populâr, amma Qırımnıñ eñ uzun deresi tamam budır, onıñ uzunlığı 12 kilometr. Yol boyu siz güzel manzaralarnı köre bilesiñiz ve, elbette ki, öz küçlerini de sınap baqarsıñız. Bu tabiat abidesiniñ dülberligini, onıñ özgünligini sözlernen tarif etmek zordır. Onı şahsen barıp, körmek kereksiñiz. Amma bir müim şeyge mıtlaqqa diqqat ayırmaq zarur, yükseklikten qorqqan ve öz sağlığında emin olmağan insanlarğa mında kelmek biraz havflıdır. Bazı yerlerde sizge yüksek qayalarğa tırmaşmaq kerek olacaq, buña azır oluñız. Amma bu dereniñ ayrı bir qısımları da bar. Mında, özen yanında, atta ufaq balaçıqlarnen kezgen qorantalarnı da rast ketirmek mümkün. Meraqlı fakt, çoqusı turistler bu yerge Qırım Daryal deyler. Daryal, Kavkaznıñ eñ manzaraları yerlerden birisidir. Deryanı Terek özeni teşkil ete. Şu yer aqqında Puşkin ve Lermontov yazğan edi. Daryalnı körgenler, bizim deremiz oña pek oşay, deyler. Evelsi aytqanımız kibi, yolu uzun, tahminen on eki-on üç kilometr. Şunıñ içün bazı turistler onı eki-üç künde keçip, mında atta raatlıq içün meydançıqlarnı teşkil eteler. Amma, dostlar, unutmañız, bu tabiat qoruğı, şunıñ içün tabiatına muqayt ve diqqatlı oluñız. Söz sırası, Çorğuna deresi Qırımda eñ uzun deredir. Onıñ uzunlığı 12 kilometrni teşkil etmekte. 1947 seneden başlap o, yerli seviyede tabiat abidesi unvanını qazandı. 1974 seneleri ise dere ve yanındaki topraqlar devlet muvaqqat qoruğı oldı. Şunıñ içün mında kelseñiz, qayd etilgen marşrutı boyunca keziñiz. Tek baqıñız, nasıl resimni tabiat çizdi! Tamam bu kibi derelerde küzniñ er bir renkini körmek mümkün. Mında em qırmızı, em yeşil, em de sarı tüsleri bar. Ve yoq, bu dünyanıñ eñ populâr turistik noqtaları degil, bu bizim Qırımımız. Turistik marşrutı mında farqlı yolçıqlarnen keçe, amma Manşteyn yolu serlevalı yeriniñ ayrı bir tarihı bar. Tamam şu yerde Ulu Vatan cenki zamanları faşistler köpürni qurmaq niyetlene ediler, amma olarğa qarşı çıqqan partizanlar buña yol bermediler. Bütün yol unikal, qayalar, uçan suvlar, manzaralar, bu episi aqiqiy seyaatçılarnı pervasız qaldırmaz. şiarlardan birisi budır, Dünyada paralardan daa da palı şey bardır, ve bu, yañı teessuratlar. Demek, er vaqıt yañı ve yañı yolğa çıqıñız. Bizim yayınımız soñuna yetti. Öz arzularğa sadıq qalıñız ve seyaatlarnı seviñiz. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.